Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, bu UATV, studiyada Ukraina haberleri. Türkiyede işğalge qarşı miting olıp keçti. Bu aftanıñ başında Ankara şeerinde qırımtatar ve Ukraina diasporaları qanunsız işğalni beş yıllığına bağışlanğan miting teşkil ettiler. Olar Qırımda insan aqları bozuvları, adamlar ğayıp oluvı ve apishanelerde tutulğan mabüsler aqqında hatırlattılar. Miting vaqtında iştirakçiler Millet, Vetan Qırım, Qırımtatar halqı teslim olmaz! dep qıçıra ediler. Bu ayağını, elini kesip alınğanı kibidir. Sen bir parçañ olmasa, nasıl yaşap olarsıñ? İmkânsız. Ve elbette er bir ukrain içün bu bir ağrı. Qırım tatarlarınıñ temsil organlarını ve liderlerini itibarsızlaştırmaya ve qaralamaya yönelik çirkin ve iğrenç iftiralarını yönlendirilmiş medyalarında ahlâqsızca yaymaya çalışmıştır. Çoq sayıda Qırım tatarı ve ukrainalıyı ırq ayırımcılığı uygulayaraq işten atmıştır. Düzcede ise Qırım gecesi kerçekleştirildi. Qırımtatar medeniyet, yardımlaşma ve göñüldeşlik dernegi Qırım körüşüvi adlı merasimni keçirdi. O aqşam eki yüzge yaqın vatandaşlarımız bir arağa keldi. Tedbirde Qırım inkişaf çalğı taqımı milliy yırlarımıznı çaldı, oyunlar icra etildi. Qırım Qırımdan mahsus davet etilgen artistler ise milliy yırlarımıznı icra ettiler. Qırım gecesi Türkiyede ananeviy olıp er yıl keçirile. Musafirler arasında diger şeerlerniñ dernek reisleri ve temsilcileri de bar edi. Kontsert Qırım inkişaf fondunıñ qol tutuvınen kerçekleştirildi. Gecesiniñ soñunda er kes Ey, güzel Qırım adlı yırnı icra etti. Qırımdaki gelen sanatçılarımız, efendim söyleyeyim, teşkilatçılarımız, başkanlarımız geldiği zaman burada onlarla birlikte gerçekten Kırım'ı yaşıyoruz. Kırımda olmasak da Kırım'ı içimizde yaşıyoruz. Ve bizi oraya vatanında inşallah vatanımıza kavuşacağız, vatanımızda özgürce yaşayacağız. Em oyuncı, em yırcı olaraq büyük bir quvanç duyam, çünki tüm Türkiyede, tüm Türkiyeniñ köşelerinde bizim kültürimizni daa çoq tanıtmaq isteymiz. Bizim amacımız bu, asıl olaraq, mına Qırım Gelişim Orkestranıñ. Ve elbette ki, quvanç duyam. Cengiz Dağcınıñ yüz yıllığı, qırımtatar nesirci ve şair bugün yüz yılını tolduracaq edi. Türk tilinde yaza edi, amma özü Türkiyede iç bir vaqıt olmadı. Amma buña baqmadan anda o belli edebiyatçılar sırasına kirdi. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Türk dünyasına köpür, böyle Cengiz Dağcığa onıñ mühlisleri dey edi. Londra şeerinde yaşağan türk tilinden yazğan qırımtatar yazıcısı. Türk dünyasınıñ büyüklerindendir. Dil bayrağımızı Avropada dalğalandıran insandır. Kendi çile çekip kitaba dönüşmüştür. Cengiz Dağcı 1919 senesi martnıñ doquzında Yalta civarındaki Gurzuf köyünde doğdı. O, Ekinci cian cenkniñ iştirakçisi oldı. 1946 senesi Londonğa kelip yerleşe. Bu yerde ömürniñ soñunace yaşadı. O yazğan roman esasında qırımtatar zabitiniñ taqdiri aqqında ikâye etken Qırımlı adlı film çıqarıldı. O, Avropada, Türkiyede belli edi, Qırımda da unutılmadı. Ölecekke yaqın vatanında musulmanca defn etilmesini istegen edi. Naaşı tuvğan yerlerde, Yalta yanında defn olundı. Cengiz vatana döndü. Dal aradı konmaya, kanadı kana döndü. Merhaba gelin kaya, Cengiz vatana döndü. Gurbeti yol eyledi, dikeni gül eyledi, acıyı bal eyledi, Cengiz vatana döndü. Felek ile savaştı, nice engeller aştı. Sonunda kitaplaştı, Cengiz vatana döndü. Deyin Kont Şeremete, o uğursuz lanete. Bindi bir cansız ata, Cengiz vatana döndü. Ankara şeerinde Cengiz Dağcınıñ doğğanıñ yüz yıllığı munasebeti ile bir konferentsiya ötkerildi. Sovyet topraqlarından kanaat önderleri, liderler, entelektüeller, milliy qahramanlar maalesef. Topraklarımıza alınmamıştı. Tabii farklı bir dünyadayız, farklı bir Türkiye'deyiz. Biz bu konulara eskisinden çok daha fazla önem veriyoruz. Konferentsiyanıñ hususiyeti ilmiy-maarif oldı, studentler Cengiz Dağcınıñ ayatı ve faaliyeti aqqında malümat azırladı, şairler ise oña bağışlanğan şiirler oqudı. İmran Üseinov, Ediye Kataman, Ankara, UATV. Kyivde Perde arqasındaki Qırım, işğal mıntaqası boyunca qılavuz adlı kitap taqdim etildi. Müit telükesizligi araştırma merkeziniñ neşirinde Qırımnıñ silâlı zapt etilüvinde Rusiye arbiyleri iştirak etkeniniñ isbatları kösterile. Kitap ukrain, rus, ingliz, türk ve alman tillerinde derc etildi. O, bedava tarqatılacaq. Kitapta İnformnapalm halqara araştırma toplulığınıñ malümatları qullanıldı. Bu yalıñız malümat degil, bu duyğulı ve şahsiy bir ikâyedir. Rusiye tecavuzını sadece siyaset yardımı ile baş etip olamamız. Bizim küreşimiz neden ibadet olğanı aqqında aytmaq ta kerekmiz. Duyğusız bunıñ manası yoq. Bu kitap em malümat, em duyğularnı birleştire. Aman-aman bütün Venesuela yarıqsız qaldı, bu memleketniñ 23 eyaletinden 21 danesi, paytahtnıñ bir qaç metro stantsiyası ve ava limanı elektriksiz. Bu aqta yerli haber vastaları bildire. Amerika Birleşken Devletleri devlet kâtibi Mayk Pompeo qaza içün Venesuela prezidenti Nikolas Maduronı qabaatladı. Memleket akimiyeti bildirgenine köre, qaza sebebi gidroelektrostantsiyağa diversiya yapılğanıdır. Yerli kanallarnıñ iç birisi bunıñ aqqında bir şey aytmay, bir türlü haberler yoq, bir şey bilmeyik. Tükânğa azıq mallarnı almaq içün çıqtıq, bizni quvdılar, ketiñiz dediler, çünki tükân hadimleri bizge bir şey satıp berip olamaydı. Memlekette bir felâket. Nikolas Maduronıñ altı yıl devam etken prezidentligi vaqtında Venesuela büyük iqtisadiy ve gumanitar buhran vaziyetke qaldı. Memlekette azıq malları, ilâc ve iş yerleri yetişmey. Amma buña baqmadan, Maduro halqara gumanitar yardımınıñ qabul etilüvinden red ete ve bu memleketke istilâ olğanını bildire. Yanvarniñ 23-inde muhalifet firqası yolbaşçısı ve parlament spikeri Huan Guaydo özüni Venesuelanıñ muvaqqat devlet başı olaraq ilân etti. Amerika Birleşken Devletleri, Kanada ve daa 19 memleket oña qol tuttı, olar Maduro istifağa ketkenini talap eteler. Maduro prezident vazifesini terk etmege red ete, oña Suriye, İran, Qıtay, Türkiye, Belorusiye ve Rusiye qol tuta. Ukraina tahminen bir million musulmannıñ evi oldı, bu memleket ealisiniñ qararınen eki faizi. Mında yaşap, musulman qadınları bir çoq qıyınlıqlarğa rastkeldiler, misal olaraq, ne kiymek kibi. Bu vaziyetni deñiştirmek içün ukrain dizayncı Katerina Yevdokimova ğayet adiy ve meraqlı urbalar azırlay. Joltıy tsvet. Sarı, qırmızı ve parlaq ahudut tüsleri, bu renkler gamması bizge kelişmey. Tahminen 20 yıl evelsi ukrain Katerina tüs ve üslüpke ayrı bir emiyet bermege başladı. O zaman Katerina musulmanğa evlendi ve islâm dinini qabul etti. Bu doqsanıncı seneniñ soñunda edi. O vaqıt menim kiymege iç bir şeyim yoq edi, dizayncılar teklif etken şeyler ise kelişmey edi, pek qısqa edi. Birazdan tibbiyet ve iqtisat tasilleriniñ saibi olğan Katerina dizayncı oldı. Vot eto platye, kotoroye. Mına bu, men sizge resimde köstergenim anterdir. Şimdi mına o endi azır, manekende onı köre bilesiñiz. Erkeklerniñ istenilmegen diqqatı olmaması maqsadınen Ukrainadaki musulman qadınları adiy basmalar ve tabiy tüsler saylaylar. Misal olaraq, mına bu dülber anterni Ukraina kinorejissörı halqara mukâfatı festivaline kiygen edi. Biz Gran-pri alğan edik, bu Odessa aqqında film edi. Elbette, anterim lâdiniy ve aynı zamanda islâm qaidelerine uyğun kelgenini istey edim. Ve men Katâğa muracaat ettim, çünki o tikken urbalarnı er yerge, er vaqıt ve er kes kiye bile. Katerinanıñ urbalarını tek musulman qadınları degil de, amma ukrain pravoslav qadınları da sevip qaldı. Keçken sene yazda biz kollektsiya azırlağan edik. Biz ukrain üslübini islâm anterleri ile birleştirgen edik. Kollektsiyamıznıñ Donbassta elâk olğan askerlerimizniñ qadınları numayış etken edi. Aprel ayında Katerina yañı bir urbalar toplamını taqdim etmege niyetlene. Bu, qadınlar, ösmürler, erkekler ve atta balaban adamlar içün urbalar. Bu onıñ birinci urbalar kösterilüvi olacaq. Natalya Çikatun, İnna Kosinskaya, UATV. Bu daqiqa bu soñki haberler edi, daa tafsilâtlıca malümatnen siz bizim UATV saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!